ibuné satu kata. Kéngkén? Ah. Tapi ten kéngkén, Bu Sugro. Jauh penontonnya niki. Om Swastiastu. Inggih, sangkan kene titiang kene sosok tipe gerawat ngeten. Bengkas ring Ida, sesuunan Kahyangan Tiga sampun malinggih riki ring ajun, kadi mangkin titiang purun ngaturang ayah pamekas iriki Ida Pranda taler tedun gumanti nonton Ida sane suciang-suciang sareng sami Ida tedun teng kalih. Sugra tunggal kayang saking mriki I Ratu mriki kenten. Aduh, amat seneng Ida masuk pemboleh meseliahan jaban kenten. Pamekas ring prajuru sami riki, jan tanggul Ida Betara sane suciang-suciang di Kahyangan Tiga jagat Pusat. Nggih. Wau titiang mireng piragi atur dane jero bendesa luar biasa. Tepuk tangan dumun ring dane jero bendesa. Waduh. Berarti antuk mangkin generasi duwe ini penerus seni budaya niki, niki ampun mangda wenten mangkin, tapi ocan cida dane duwe ini bergabung niki ring jagat Tusan luar biasa. Wani pemimpin duwe ini baru samian pasti baru niki. Trenden nggih, sekeluarga duwe ini ganteng-ganteng Ratu. Nggih, titiang. Tukang galé, ih, senyumné. Aduh, ganteng. Yén tukang kendang, tios. Agak bingsul gitu ya. Lén munyin kendang bangun apa? Kedak iki, bang bing, bang bing, bang bing, dak, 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 bang bing, bang bing, tedu, tedu, gini. Iya, dan nyanyi mecandelan iki. Pak kenal, Pak Gede, Pak Gede, Pak Ketut, Pak Ketut, dia, dia. Jawab ke dia, gitu, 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 gitu. Apa kita saut kena ke tukang riong nih. Nggih, ditu men set, lalung, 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 lalung. Ampura, ampun, nang kita lungun, aduh, alit-alit iki cucune ya banget aja keras, nggih. Aduh, lalung napi, nggih, nang melah kelawaning luung, iraga ring jagate ngenten, merasa duka ampun dados sida mangkin mesti kegong, isin melah kelawan luung, rasan tentang luung. Begitu jawab terus ken, ken, ken gongan, gir, gir, lirang, gir, lirang. Begiliran ragan meseke, nggih, wénten ring gonto. Begitu, ceng, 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 nak kenyang, nak ceng, nak kenyang, nak ceng, nak kenyang, nak ceng. Pang semangat, kocap. Tepuk tangan dulu. Tukang suling sampai sekau, mem, mem. Dewa, Ratu. Tadi yang bodoh kan nyentuh dia. Ampura nggih. Pang suling aman dream gedean, suling cedik tuh. Segera, ternyata ganteng sudah ada di pipi, raga. Ini Ratu luar biasa, niki sekel gong. Tapi waktu itu batur, oh. Napi? Oh, Batur Sari. Oh, Batur. Nggih, Batur itu dasar. Wénten sesariané kénten pepucuk niki kénten. Kebaos ring jagat busan wénten kadi titiang mengartikan tusan. T. Tata titiné niki ring jagat busan punapi becikné. Ngiring mangkin tangian ring bidang seni, ngiring sampun matangi. Tukang bapang sampun matangi. Berdiri lén-lén sami matangi. Nika tata titiné niki ring jagat busan. Kénten. Oh, mangkin antuk utsaha. Tata titiné wénten usaha sareng sami punapi antuk ten sida nglestariang, wénten sané ngutsaha ngayah magambal, wénten nyanggra ring sajeroning pamargi krama, wénten ring pura ayah-ayah, ten nika né becik. Mangkin es mangkin pang sujati téh. Keneh duéné, kayun duéné ngayah. Siki nglestariang budaya, ping kalih, ping kalih ring Ida sesuunan iriki. Ring skala niki, es skala. Nah, mangkin A, mangkin. Tapi angin ngiket mangkin tata titiné wénten kebaos A niki awig-awig. Awig-awig ya ampun lah, awak kan niki. Kemargiang antuk prajuru duéné dané jero bendésa, kiring antuk kian adat makasami. Nika mangda tegep jaga duéné ajeg dados kerta rahayu ampun pamargi désa niki ring désa Tusan ngéten. Begitu wénten mangkin A, mangkin bangga awig-awig duéné mangkin N. Ring nis mangkin ampunang lali nunas ica ring niskala ring Ida sesuunan kahyangan tiga mangda raga ring sekalan taler mangkin ngéten. Tepuk tangan dumun, ada. Niki napi ya garang niki. Yang tukang suling begede niki ben hidung niki ben ya kata. Ya lah tuh. Wah, buatan mereka panggung duéné. Aduh, bisi. Aduh, kegiatan kenyang giginé lanang. Aduh. Yang ketes tiang, Pok. Semeton, mangkin tes titiang, mungkin ampun nabuh, nabuh ke kepiare niki ring jagat Tusan. Mangkin coba tes tiang, napi uningan tari-tari lepas? Ih. Oleh keliling, tan, napi uningan gopala napi jo. Iring mangkin. Hah? Oh, rejang-renjeng. Cocok yang jadi rejang kéngkén kéné. Biasané rejang rejeng nak moglong-moglong. Minimal rejang rejeng cara niki nyak apa ngomong beda. Mara pesu blak blak blak. Ya, rejang rejeng ini rejang rejeng. Ya, pang taén yang rejang rejeng sakit kembang kan ya. Tepuk tangan buat penabur ini luar biasa. Nggih, suksma. Yén suba nyala lantas kepentingan Ratu, tiang galang apadang dari ratunya, di jagat Tira. Hamba golerang ewang, ewang, ewang. Ya, penonton mana tuh tepuk tangannya? Rai, ya. Tumbén mangatur ngayah dini, tumbén ditusang. Demen ati Rai. Apa mawinan tumbén? Jangan yang demen. Ah, tumbén jani pragina mesrung cara kalangan tajam. Eh, kalangan tajam. Tapi luar biasa, Rai. Tariklah. Ya. Emang, nang. Aku kene wadah, amang ranyang, amang. Kejut cara ikut céléng. Kén orahang céléng. Saja ya ngedir bensin. Dija nyi ngalih cang cecah ngigel mai. Adi kéto. Aduh, ternyata dini nak hébat-hébat. Hébat, eh? Aduh, tumbén jani cang nepuk gedang mentik dor aspal. Dija lakon akah né dirain. Cek, mangga kasih. Ternyata luar biasa dirain. Coba. Dija nyi ngalih seluruh Bali yang ngigel sing taén man kéné penonton. Penontonnya? Ternyata sing ida dané gén dia nonton. Hah? Oleh nyi keluar ternyata Jepang biu biru mau balik. Dekorasi. Kén orahang nyi dekorasi. Niki ampun. Né sing jené to oleh nyi gelot kampil itu apa kadé? Apa niku? Tumbén jani ngigel samping peken né nyi. Yang makesiab. Kéngkén. Ah, mara telepon kén Aji. Ah, Aji. Ija né kan ngigel di Tusan di Pempang né kéto. Makesiab cang aduh. Begitu. Wang sing ada nak mabalih kan. Wih, Aji. Pikir cang né mabalih nak lén-lén. Lindung Jair kéto mabalih. Lindung Jair. Yén peken né mara ditu ada Lindung Jair lélé. Ah, kéto. Nggih, suksma titiang Ratu Ida Dané Suryan titiang Gusti titiang taler semeton sareng sami. Om Swastiastu. Nggih. Apa ini? Nah, semangat becing-becingnya. Halo sayang, aduh kamu pintar, Om Swastiastu. Sini tante kasih nyonyok ya. Kadén akal bang apa nyonyok? Susu. Kén orahang nyi susu. Men sing nyonyok. Jangan salah, ini beda dari yang lain. Apa yang beda? Apa kadén ini isin? Apa tuh? Apa? Apa isinnya? Ya, jangan salah, ini beda dari yang lain. Oh, lain beda. Oh, kalau ibu-ibu tuh kan asli. Kalau ini lén, kulit bantal, ada kulit sumping. Eh, ni mamadan di bajang lagi sawiréh susu nyangké madan nona. Nona tuh? Gadis. Gadis itu? Yén suba makurenan son madan nona. Apa? Nyonya. Nyonya tuh? Tawang. Apa nyonya? Nyonya nyunyu bebenyah. Kén orahang nyi benyah. Mana benyah? Jangan salah tuh. Sugra tiang ya, aduh, ibu ni mawasta kuning ni. Becik nama linggih kemarin ke sisi tuh. Yang demen aja ibu ni derai. Uling mara ngebit langsé, ibu ni paling siap siaga. Ya, siap. Sret, yang ngebit yang langsé, ya penyingaknya ke bucu sret. Oh, ibu ni satu kata. Kéngkén. Ah. Tapi kan kéngkén Bu Sugra nih, orang kita sama perempuan loh. Yén nyak ragan dadi pergina pang berat jak lai saja ragan. Yén. Mara pesu biasa pergina, aduh. Gitu. Pas pesu ragan dengan potong yang ini. Ya. Ada. Sing gitu. Tapi nih ajak mandus dan tahu dah tuh di duka gitu sih. Masa man? Ye, demen nanti sore-sore itu jam 5 tuh ngomong. Masa gitu. Kan tinggal. Oh, barangane rauh yang langsung kabur. Mara jas dia seret. Bok, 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 bok. Nang kemudian tuh. Nang entut. Tapi tan bunge, ah, sugra bunge, ih, seneng ya. Ah, niki nyonyok nih. Eh, diatur gitu ragan senyumnya manis, nah. Senyumnya manis. Ah, hitam-hitam manis. Hitam-hitam manis. Terlalu hitam, beru pesona. Kan orangnya beru. Sing beru. Tapi jangan salah, ibu inilah yang paling elit. Di antara semua penonton, ibu ini paling kualitasnya luar biasa. Kita tepuk tangan untuk ibu niki. Adi tadi orang. Ini namanya Ibu Paralon. Paralon, eh? Paras ayu, bodi cara galon. Ye, lenceng Paralon. Apa? BMW. BMW itu? B. B. Bainol. Bainol. M. M. Montor. W. W ragan negau. Wele, wele. Isi dadi gitu, angge suksma titiang Ratu Ida Dané Surya titiang Gusti titiang taler semeton sareng sami, nembe mangkin titiang malih polih ngatur ngayah pundi rai. Ternyata di sinilah penonton yang berkelas. Berkelas, eh? Ané dini seret, seret. Kelas meguyang. Meguyang. Ané ditu kelas tembok. Tembok. Ané dini kelas becing-becing. Begitu kan itu? Kelas angko, angko. Angko, angko. Ah, saru-saru tiang niki barangnya ngelenter. Ya. Barang ngelenter. Ya, Rai. Ya. Ternyata sing raga ini artisnya artis saja dua ini masih. Artis, eh? Pemain sinetron, pemain film anak-anak. Gitu. Nih Bang Sopo, nih Jarwo. Yang sabar ya. Sini, tante kasih nyonyo. Ya. Dirai. Ya. Ah, nih petang ada nih dirai. Mangda polih masih ibu ngatur ayah nih lian. Nanti kita makin pragina niki nggih sareng 15. Calonarang niki kanti jam 8 sebengan. Langsung membuka pekannya, ampunang budal langsung berdagang. Oke, tuh, langsung siap-siap. Oh. Pamit, hidup narik nginep langsung. Sampai dia mau pamit kan nunas abesik. Punyan biu. Ternyata biu sing mabuah nani. Mara tolih cang gedang tolihnya, aduh. Ling pidan né masang taring, mati kayu tubus gedang. Wow. Segera titiang atur. Nggih, Pak Pecalang. Segera tiang Pak Pecalang. Kéngkén maksudné? Sugra Pak Pecalang, Pak Pecalang itu. Artinya nak melindar ini. Oh, melindar. Yang bingung deh, Rai. Budi yang alap kangin Pak Pecalang di belakang, Man Indrajit. Aja. Pak Sugra, Pak, nggih. Yuk, sekarang kita ngibur. Iya. Ya, kita kasih persembahan tari pergaulan. Tari pergaulan? Apa tuh? Ya, inilah persembahan joget bumbung suling kayu. Begitu? Nganten bung beling payu. Ada. Ada orang ngapain ya, Nak? Ayo ditarik, sayang. Ih, joget tiang ki ampun sering ke luar negeri, nggih, ke Singapura, sing Singapura, Singapura, nggih. Boleh tepuk tangan dulu. Kadén dia lah sing pesu barong. Begitu ija kadén mani ikut barong, sing milik sing. Langsung ngeredak barong nyenyang, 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 kuat, kuat, kuat. Yang berpikir, nyén to jelah oko. Apa aja di jeron. Para menék mai ratu buang. Aduh, kadén nasi busang ibin. Para suén cek, wah, cek kudu tet, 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 tet. Angkat joget mani ya luar bebleng, cak mulai. Nggih, ampura, ampura banget nggih. Niki alit-alit duéné nguji mental nggih. Ampun ah, nggih anu kita ke negatif niki. Utamane alit-alit dué sida mangkin niki nyarang niki nak mental luar biasa. Tapi luar biasa. Membangkitkan rasa seni nggih, nggih. Kuda kadén man pengibing. Kuda. Man pengibing papat meleleh anu. Man. Ané sik malu pesu to tawangi. Nggih. Ucil. Ucil. Ah, ané sik pesu malu to oré cang ibing sing nyah. Terus saking nak keblar, keblar. Keblar. Ah, ané paling demen, ané terakhir to, Bang. Nggih. Nih, ratu cara bodong kan nih. Seret buah cak nguyang. Tapi yang demen masih ané truna to. Ané truna. Angkat to ada pelopor. Yén sing né truna to dadi barong sing nyak maju anak-anak. Ya jelas. Sesuunan riki akéh. Ida peragayan barong kepet, ambil bekulun. Ya. Yén sing alit-alit dué makin belajar mapang sira malih. Yén ditusang kudang tukang mapang pun muncul malih. Tapi luar biasa. Luar biasa. Ané to bedemen yang né mapang to, ané truna to srek, boy. Mara pesu ningkang kéné. Ya, begitu. Ngenah celanané bolong. Cang makesiab. Adi betén mesti batis barong. Ternyata sing batis barong mari alih ke tengah. Apa? Panak bikul. Panak bikul nying-nying ya. Aduh. Nak iraga paman masih Ida Rani sareng napi rane ngibur titiang taler ngayah teng énten dumun. Nah, biasa saja nya cuma dirai, taler suksma niki nggih, ring Bapak Pecalang sareng sami nggih. Ah, sampun siaga niki, sing to nih demen ati ya. Pamekas ati randang dini di jagat Dira. Tona ingatan bener dadi sisia mautama. Pang sing rerep kawibawan Ida Puri ini dini. Madé.